嗱，無論你係 Mac 啦，定還是係 Windows 嘅朋友仔咧，你只需要 download 兩個 file， 你就可以試下點樣喺你自己部機度裝呢個唔使上網都用到嘅廣東話翻譯。你就嚟呢度啦，即係呢個 website 啦，就英文嘅結合啦，嚟呢個叫做 Python Beginner 嘅 repository，left click 佢，咁你咧就會見到有兩個 file 嘅，第一個咧就係 download 嗰個 model 啦 ，NLLB， 咁我就純粹抄咗堆 code 落嚟，掉落去一個 Python file。如果你中意自己上去改啲 path 嗰啲嘢，你自己入去改都得，冇問題。如果你想懶唔做任何嘢，你就直接 download 我呢個 file 去 download 嗰個 model。呢個第一個 file 啦，第二個 file 咧就係嗰個 dictionary 嗰個 notebook 啦 ，NLLB 200 underscore trial.py 嘅。而家 show 俾你睇點 download 啦。download 呢個啦 ，left click 啦。咁其實你已經咧見到我呢度有堆 code 噶啦。你記住呢個咧就係上去 Hugging Face 裏面 download 嘅嗰個唔使錢嘅，亦都比較細嘅，因為佢得600 MB 嘅啫。如果唔係你有個3點幾 G 嗰啲 widget 就太大啦。同埋我而家呢部機因為係啲老爺機啊。run 得比較慢啊！你睇我條片後面，你就知有幾慢嘅啦。嚟呢度叫做 download raw file，left click 佢，然之後就揀啦。咁你見到已經，如果你係 Windows 機，咁你本身已經 pop up 咗你個 location， 咁我就 download 啦個 location。咁你自己 download， 即係呢度唔做啦。咁我假設你已經 download 晒呢兩個 file 咧。咁如果係 Mac 嘅朋友仔咧，你只需要去你個 virtual environment，which is 你用 Homebrew， 你已經裝咗 Python， 你已經係 set up 咗 virtual environment。如果 Windows 嘅朋友仔咧，其實就比較麻煩嘅，因為咧你就要去 terminal，sorry，I mean command prompt， 咁你就要行咗我頭先嗰個 file 啦 ，which is 係喺 Hugging Face 裏面 download 個 file， download 乜乜。NLLB 200咁嗰個 download 嘅嗰個 Python file 啦，即係譬如我當你掉咗落去D drive downloads 咁啦吓，即係唔知你嘅咩 location 啦。咁你頭先嗰個咩 download 乜嘢 py download 乜嘢 NLLB 咩 .py 咁嗰個就係嗰個 file， 咁你 enter 咁你就裝。你裝完之後咧，你 make sure 你喺你嗰個 cache 嘅 folder。嗱，我當你冇改過任何嘢啦。咁你就見到咧有個叫 Hugging Face 嘅東西嘅，因為佢係 Hugging Face 嘅嘢嚟噶嘛。跟住然之後咧盒啦，然之後咧你 suppose 就會見到你 download 咗嘅嗰啲 model。嗱 which is 你見到呢個啦 ，models Facebook NLLB which is 同頭先結合嗰度 show 嗰個一模一樣。咁我當你頭先行完裝完之後咧。去翻 command prompt 裏面，當你裝咗 Python 啊，咁啊當你已經 set up 咗 virtual environment， 當你 save 咗去 D drive 叫做 Marimo 嘅個 folder， 咁跟住然之後咧就要係 scripts activate， 咁如果你用 PowerShell 你就要 .ps1， 咁視乎你個 set up 啦吓，咁但係 .ps1 就比較穩陣嘅，咁然之後咧你就可以咧撳 ls。咁你就見到咧，我其實就已經將個 file NLLB 200 underscore trial.py 嗰個 Python file 咧，已經掉咗落去個 folder 度。嗱，咁我 show 俾你睇，其實佢喺邊度嘅。嗱，我當我已經掉咗去 D drive 啦，我當我叫做 Marimo 咁樣啦。咁你其實已經見到，其實就即係呢個 file 嚟嘅。你見到呢度 NLLB 200 underscore trial 同呢個 NLLB 200 trial 係啦，咁我當我已經掉咗落去咯。呢個 NLLB 200嘅呢個 .py 呢個 Python file 咧，一定要喺我個 virtual environment，which is 你之前已經 set up 咗嘅地方嘅嗰個 folder。咁跟完之後你就可以 Marimo edit NLLB 200 underscore trial.py enter。咁但係有一樣嘢咧。就好神奇，你就唔似 Mac 嘅朋友仔，因為 Mac 嘅朋友仔咧，跟住呢個喺我嗰度 download 嘅嗰個 notebook 咧，即係呢一個 NLLB underscore trial dot 係串錯字添 trial dot py 係啦，
跟住我呢個 NLB200_trial.py 嘅 notebook 咧，佢就自動同你 install 所有嘢，咁其實你已經 run 到冇任何嘢可以做。但係如果你係 Windows 嘅朋友仔咧，你就有少少唔好彩啦。我喺呢條片嘅後半部分就會 show 俾你睇整個點樣 fix 嘅過程啦。係啦，咁你可以睇嗰部分。咁我翻去條片啦。我而家試一次話俾你聽我點樣 run 唔到啦。咁我就開咗 PowerShell 先啦，開翻我個 virtual environment 啦 ，which is 喺 D drive 嘅 Marimo 啦。咁如果你唔識喺你 locally 喺呢部機度裝咧，咁就你可以睇翻我之前啲片啦。咁總之我個 virtual environment 咧就喺我個 D drive 嘅 Marimo 嗰個 folder 嗰度。咁 that's why 我就 change directory 啦 ，CD 啦 ，D drive 啦。Marimo 我個 virtual environment 個名叫做 Marimo， 你可以有你自己嘅名嘅。OK， 我而家喺一部舊嘅 Windows 11嘅機啦 ，which is 係得4個 core 8 thread， 咁就即係啲文書機，你冇 discrete graphics card 嘅，咁就比較渣啲嘅機啦。咁就想試下 show 俾你睇點樣喺即係呢啲咁嘅文書機嗰度咧，唔使上網都可以用到嗰個 NLLB 嗰個 model 廣東話嘅翻譯咯。咁我而家咧就 activate 個 environment 啊 scripts/activate.ps1， 因為我本身已經有個 notebook 啦，咁所以我撳 ls 咧就 list 晒所有喺我呢個 environment 裏面嘅 file 啊 folder。咁你就見到我之前喺我個 GitHub 嗰度抄咗落嚟嘅 NLLB200_trial.py。如果你冇裝到 transformer 都 run 唔到嘅，而家 show 俾你睇點樣 run 唔到啦吓。咁就 Marimo edit， 咁我打翻個 file name 啦 ，which is NLLB200_trial.py。咁而家 show 俾你睇點樣 run 唔到啊 ，OK。咁因為我呢部舊機啊 load 得比較慢啊，咁啊大家唔好意思啊，等一陣。咁你可以睇翻條片嗰度實際用咗幾多秒，好啦。嗱，佢應該會自動 load， 但係就應該 load 唔到嘅。Running cell 你見到呢度 run 緊啦，應該就 load 唔到嘅，你要等嘅。嗱係啦 ，run 唔到嘅。咁但係 run 唔到嘅原因咧，就係呢度咧 requires PyTorch library， 個 PyTorch 咧要係 CPU only 嘅，因為我呢部機係冇 graphics card。咁總之咧，你部機如果係冇 graphics card 咧，但係你又想 run 到個廣東話嘅翻譯咧，咁你又出翻去啦呢度 shut down 呢個位，咁跟住你 terminate 咁你 shut down 啦，咁出翻去啦。咁我通常都會 deactivate 翻我個 environment， 跟住 C drive。咁好啦，我翻去 C drive 啦，當我去到由頭整嗰度啦，我咧就要 download 個 transformer。嗱，你當我出咗去啦，咁我當我由頭開個 PowerShell 啦，咁我就由頭 activate 翻我個 virtual environment，which is 喺 D drive Marimo 啦 ，scripts activate.ps1 啦，咁我就會 pip list。咁你通常你一 pip list嘅時候，你就會 list 晒你裝過嘅 package。嗱，你可能同我唔同，我呢個 Marimo 就當然我有 pip install Marimo 啦，即係呢個位啦 ，pip install Marimo enter 咁就裝咗啦。咁但係呢個 transformers 咧唔 work 喎，我就要咧 pip install transformers 跟住 torch 咁樣。嗱，我唔 enter 住，先去 Hugging Face 個 transformer 去睇下啦。Transformers Python 咁樣揾啦。嗱，我慢慢 show 一次，就呢個 Hugging Face。嗱，你呢度 search Transformers Python 係咪？跟住 Hugging Face 呢度 installation。咁你一路 scroll 落去咧，嗱，咁佢叫你點樣整 virtual environment， 呢度都教埋你點整噶啦。咁呢個係 Mac 機啦吓，咁你可以用 WAV 可以用 UV 啊 whatever 啦 ，pip 就即係咁 transform 啦。你見到咧，我就咁 pip install transformers。我之前就咁裝，因為我喺 Mac 機嗰度都係就咁裝冇問題嘅。但係喺我呢部 Windows 機，因為我冇 graphics card 噶嘛，咁我咧 instead of 係 pip install transformers 咧，我就要 pip install torch。
係咪？嗱，咁你通常呢度咧，即係有得俾你 copy 嘅。咁我就唔使 copy 啦，因為其實我已經打咗啦嘛。嗱，我都出得噶啦呢個。咁你咧，你見到我 widget 係呢度嚟噶，唔緊要啦，咁照打啦。pip install transformers torch 咁樣啦 ，enter。咁希望裝到啦。嗱，同埋都幾耐嘅，因為如果你睇翻我設上一部分咧，即係喺我呢部咁嘅老爺機咧，即係你見到我之前嗰條 script 咧。NLLB 嗰個 model 咧，我裝咗4個鐘頭啊！嗱，我唔知係我部機慢定還是係個 WiFi 慢，因為其實我都唔係駁 WiFi，但係我 Mac 機咧都係 WiFi 咁樣裝 NLLB 好快，嗰部都係舊 M1 Mac 嚟嘅。咁而家就等佢裝啦。咁你一路可以睇翻呢條片嗰個鐘仔，係啊，睇翻係啦。咁應該就裝咗啦，冇鬧我，咁即係應該裝到啦。咁我其實而家可以睇下 pip list， 睇下裝咗啲，應該就會揾到有 PyTorch 嘅。嗱，照樣呢個 Transformers，嗱而家唔知得唔得啊？應該就 OK 嘅。咁我而家就入翻去啦 ，Marimo edit， 咁我 which 我頭先嗰個 NLLB200 underscore trial.py， 我派份 file 懟翻入去啦。嗱，咁而家試下睇下得唔得啦。咁啊，見到我個 checkpoint 都係用翻嗰個名啊，即係我之前 download 嗰個名。咦，應該得喎。嗱，下面冇所謂啊，因為我呢度未打嘢嘛。confirm 得啦。嗱，呢堆我堆 code 啦。嗱，睇嚟 OK 啊，係咪 ？Control full stop， 我變翻我個打堆廣東話啦。你黐線咁啊 ？confirm 嗱 ，Are you obsessed？ 亦都搞嘢 ，anyway 唔好理佢啦。咁總之即係 work 啦。我試多個先。嗱，呢個完全冇任何 format 啦。你見到我嗱 confirm。Are you crazy？ 變咗 crazy 我唔知點解。嗱，同埋我而家因為呢個係得400個 string， 即係你只可以打400個字嘅啫。which is 咧，我就嗱一 control full stop， 翻返去頭先 call 嗰個位。咦，唔得嘅，搞咩？